Mihem in ihinkhoa hi thusim khat cheh kinei cheh in ahi. Ken jong thusim khat cheh kanei jin, thusim kanei, nangma jong nahinkhoa thusim khat nanei ding katahsan ahi. Hima banga chu pasal gollhang chapang khat, kum 24 a tah gollhang chapang khat hinkho thusim a ana kihoulim u hite. Amapa hi train chunga atouve kiti ahi. Hichun train chunga atouvin window a kon chun adah dong apeng in ahi. Apeng in, hichun apa komin, "He pa, he pa, ven. Thingphung ho khu inu hiti khun akitol e," ati. "Thingphung ho akitol uvin ahi," ati ahi. Hichun apan, hiche gollhang chapang pa chu ave in, anuisan ahi, kiti ahi. Ahinla, langkhat a akoma tou nu pakhat teni chun avet in, hiche chapang pa chu alungset ahi. Ibola ham tile, ahinkho man dan ho chu avet na le, athusei ho chu avet na chapang asa, naosen chapang dan in agel in alungset. Ahinla, langkhat a ave na le, ahin dan chu avet le, melse asa kit lhon ahi. Hichun pasal chapang pa chun apa ahin toh kit in, "He pa, he pa, ven. Van chunga um meibol ho khu eiho bangin akitol e," ati ahi. "Eiho nung nung ahin jui jin, eiho bang akitol e," ati kit tan ahi. Hichun akoma tou nu pakhat teni chun apa koma hitin asei in ahi. "Idinga nachapa hi doctor a napui lou ham?" ati in ahi. Hichun tehsepu chun gollhang chapang pa apa chun hiche teni chu ave in anuisat in hitin asei in ahi. "Doctor a kona kahin puidoh pan ahi," ati in ahi. Abana ipi asei be kit em tile, "Kachapa hi apen a pat a mitcho a peng ahi. Hijeh a chu tuni kho hi kho ahin mu thei pan a, kho ahin mu pan ahi e," ati in ahi. Hiche thusim a kona iga lahdoh nom chu, ihinkho uva hi mi khat nahetchen lou, amanu amapa ahina nahetchen lou, ahina ihetchen lou a, mi seiset, midang kiti moh mo bol lou ding ahi. Ipi jeh a amanu chu hitia chu kisa ham, ibola amapa chu ipi jeh a hitia chu kisa doh ham, iti hinkho hitia chu aman ham, ipi jeh ham ti a background ajeh khol ngai ahi. Mihem khat chu ihetchen lou a chu kimoh seiset thei lou ahi. Amanu amapa amitmo nang chu ipi jeh a mitmo ham, ipi in amitmo sah ham, ipi jeh a hung kipan ham ti ajeh um ding katahsan. Hijeh chun ajeh nahet tah in mi moh dan, mi moh seiset, moh bol hih in ti kaseidoh nom ahi. Chukit teng tah le, nangma alhinga nakigel lou le, nangma hatpen a nakigel a vang, mi dan, mi seiset, hichu kaphal e, ka support e. Ahinla, nangma jeng jong ahatpen le alhingpen a nakigel lou a le, mi moh seiset hih in ti kaseidoh nom ahi. Ajeh chu mihem in lhahsamna kinei cheh ahin, mihem in lhinlelna kinei. Hijeh chun ihinkho uva hin kiseiset, kidem ti hi habol pou te ti kaseidoh nom. Adeh a eiho eimi society a hin kidem le kiseiset ahat mama jing in ahi. Hijeh a chu, hiche ho jeh hin mi khat chun aphahna ding, mi khat chun agolnung aphahna ding, agolnung, agol akhokhalna ding ijat ham khat a kon ikailha jiuvin ahi. Hijeh a chu ihinkho uva hin seiset, midem ti hi habol lou ding kahin tiuvin ahi. Hijeh a chu kahin sei ma bangin, mihem khat chu amanu amapa chu ahinkho man hoitah a nahetchen tah in, amanu amapa chu moh seiset hih in ti kaseidoh nom ahi. Hijeh a chu ahithei chan in seiset, kidem ti hi moh bol bol pou te ti achaina pen in kahin ti nom ahi, kakipah e.